Ithue andu a Kirinyaga tutikwenda itheru na maica maitu. Kuria tumite kunene. Akone matho cio renda giti Kirinyaga twamugirire 2012 guku Nairobi akiuga gate kaune kanini. Auga gate kaune kanini agicoka akiuga Uhuru ndagakorwo president, Uhuru agakorwo higi. Riu umuthi gate kau augire ne kanini kae kanene ha. Riu ero ainuke ni mukuru na nitukumwakira mucie wa kuru kuria ari hurukaga. No governor ni Waiguru. Ni kweli ama urongo? Governor ni Waiguru na tukamuthurana iria ngananie na turauga uguo twina ngoro emwe na tukire guku na ngoro emwe. Na Waiguru ena kioneki gia Kirinyaga na kioneki kiu gitikahumbiro. Na Waiguru ndena uru na mundu. Ona acio me Kirinyaga atongoria acio ni matige kuhura Waiguru. Tondo in peace na renda peaceful elections, peaceful campaigns na hataki vita na mtu.